ini babili kwasemnqamlezweni wathi lo emhlaselo Yesu wathi lo namhlanje uzube nami wathi lo xa mhlaselayo yathi linga awumoyiki na wena lonto awumoyiki na uThixo amen cacile uba yena le yayimazi uba nguThixo lo amen haleluya and yayimazi uba uba yacela into izayinikwa kanti sahamba uYesu kwanamhlanje nabanayo eparadise kabawo because wayiqomba iyam-understand uThixo uba akukhona imxakano amen haleluya abantu abangabaziyo uThixo bathi xa bethela ndididekile ndixakelele nento andazi noba ndithini andazi uba ndibambe phi ndiyekephi okanye ndideke ngaphi ndandizwa amaXhosa ahamba asuka athi sathatha intonga kungenxa abayazi babathini amen haleluya ithi iBhayibhile wathi kwa uPetros neba aziqonde intoba yena uyamazi uThixo wakhe he know his God wathi owangabe ndisuka kuwe Thixo uyakubala amen ube xesha selitheni semawazi ngokuya wayengamazi kwavele wathiwa nguYesu hamba yoba umlobi wabantu wayabaloba namhlanje ngomzophi lolobi inhlanzi ngokutheni akamazi uThixo mhlamazi wathi kangabe ndisuka kuwe uyakubani amen that means okuyamqonda uyamazi umbonile uThixo haleluya so abantu abangambonana abantu abangamaziyo uThixo bahlala ngentandabuzo bahlala ungamnali ithemba bahlala ngoba bebuza kubanye abantu haleluya bahlala ngoba bethembela kwezinye izinto that is why iBhayibheli yabeka state ngoba eqalekisiwe ke indoda ethemba ngayo likubani haleluya athi uDavide ngiwaphakamisele ezintabeni na amen ufuna uba vela yazi ukuncedela kalikho zentabeni but likubani likuThixo naniswa ethi uncedo lami luvela kubani na uncedo lami luvela kuJehova umdalo wezulu nomhlaba ngoba uyamazi uThixo uDavide amen ngenye into uDavide wathi kube mazi uThixo wathi uyabona yini xa lijongayo iqonda uba noba ndingawungena emqolombeni khona uyova noba ndingabayo ndiyongena kabafileyo ndawufike khona pha noba ndingabayo ndiyosithela ngapha kwelanga ndawufike khona pha ngoba uyamazi uThixo uDavide uba akukho ndawo etheni fihlakeleyo kuyo amen yabona kuyona yena waqomba okay itikiti layo ukuthi bandibheke ngizobheka phi eTarasisi akamazi uThixo haleluya yanyani wathatha wabhatala inqanawa yaqobuza wahamba ngale ayaziba iyawecala itheni liza kahle direction kaThixo haleluya alu uThixo mthume sayiphi ayedistance waqomba umlahlile wakazombona bawuye ngaphi na into yabangibuyela nzela into leyo wayengamazi uThixo uyona wayengomzalwane uyona wayebabela uThixo uyena wayethanda uThixo uyena